Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Минитӏрэ тӏощӏрэ езанэ илъэсыщӏэм ди япэ икӏыгъуэр къызэӏутхыну дыхуейщ жьыщхьэ махуэ дахэ хъуа ди нэхъыжьым теухуа теплъэгъуэмкӏэ. Щӏышылэм ехым и ныбжьыр илъэс бгъущӏ ирикъуащ адыгэ журналист, тхакӏуэ цӏэрыӏуэ, Урысей Федерацэм щэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и журналист, Урысейм и тхакӏуэхэм, журналистхэм я зэгухьэныгъэм хэт Даур Жэхьфэр. Пщӏэрэ щӏыхьрэ къыхуащӏу зи ныбжьыр илъэс бгъущӏым нэса ди лъэпкъым и нэхъыжьыфӏ Даур Жэхьфэр и махуэщӏым теухуа хъуэхъу къыхуригъэхьащ къэралым и президент Путин Владимир. Гулъытэ къыхуащӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и къэрал ӏуэхузехьэхэмрэ и ӏыхьлыхэмрэ. Даур Жэхьфэр Тхьэм къыхуигъэщӏа и гъащӏэм и зы дакъикъэ къэс зыхищӏэу, и зы махуэ къэс щыгуфӏыкӏыу, фӏыщӏэ хуищӏу дунейм тетщ. Илъэс бгъущӏыр гъащӏэшхуэ, Маридэ. Сыту жыпӏэмэ, илъэс бгъущӏым дапщэ сэ си нэгу щӏэкӏар, цӏыху дапщэ сызыхуэзар, хуабжьу, хуабжьу гъэщӏэгъуэн. Ауэ хэт, хэт сыхуэзами, псоми ягъэщӏагъуэу адыгагъэмрэ цӏыхугъэмрэ къыздесхьэкӏа. Мис абы сэ жызоӏэ икӏи сыкъихъумауэ къызолъытэ. Сыту жыпӏэмэ, цӏыхум дахэ-дахэу уахущытмэ, цӏыхум фӏы гуэрэ хуэпщӏэну ущыпылъкӏэ, Алыхьри къоплъыхри, мы щӏалэр гъэпсэун хуейкӏэ, абы иджыри цӏыхухэм зыгуэр яхуищӏэну жери, апхуэдэу жиӏэнкӏи мэхъур. Даур Жэхьфэр и илъэс бгъущӏым теухуа нэтыным гъубж къакӏуэм феплъыфынущ. Къэралым къыщекӏуэкӏ зэхъуэкӏыныгъэхэм телажьэ лъэпкъ проектхэр фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ федеральнэ программэхэм я къэухьым иту ухуэныгъэ екӏуэкӏхэм хагъэхьа къуажэ жылэхэм яхэтщ Хьэбэз Купсэри. Абдеж къыщекӏуэкӏ зэхъуэкӏыныгъэхэм кӏэлъыплъащ ди тезых гупыр. Мыпхуэдэу къэрал ухуэныгъэм ухиубыдэн щхьэ лэжьыгъэ пыухыкӏа къызэнэкӏауэ щытын хуейщ. Псалъэм папщӏэ, ухуэныгъэм лъабжьэ хуэхъу проектыр къуажэ муниципальнэ къэхъугъэм и деж щагъэхьэзыр депутатхэм я къыхэлъхьэныгъэкӏэ е къуажэдэсхэм я лъэӏукӏэ. Ар Минстройм ирагъэхьри, абдеж щыхоплъэ. Абы иужь тхылъхэр республикэм и правительствэм къыщохутэ. Абдежми щыхоплъэри, нэхъ зыхуэныкъуэу къалъытэр программэм хагъэхьэ. Правительствэм и председатель Уэз Аслъэн и фӏыщӏэкӏэ мы проектыр кӏуэцӏрыкӏащ. Апхуэдэ зэхъуэкӏыныгъэр щащӏыну зи насып къихьахэм ящыщщ Хьэбэз къуажэкум ит унэ зэтет зыбжанэм я пщӏантӏэхэри. Абы пэмыщӏыжауэ Хьэбэз къуажэм и деи, районым и деи нэгъуэщӏ нэгъуэщӏхэри дощӏ. Хьэбэз къуажэм именэу Мыр двор етӏуанэ мы гъэм Хьэгъундыкъуей тротуар тыдолъхьэ, 4 километрэ. Хьэбэз тетлъхьагъэххэ, Бэвыкъуэ 300 метров тетлъхьа асфальт. Цӏыхухэр мэлъаӏуэ, цӏыхухэр щӏоупщӏэ, депутатхэр къокӏуэ, заявление къытхуатхри, решение къыдохьри, псори къыддоӏэпыкъу, республикэм правительствэри къыддоӏэпыкъу, президентри къыддоӏэпыкъу, ди главами регулировать зэрыщыту ещӏ, куэдри цӏыхум сэбэп яхуэхъуну. Хьэбэз къуажэм мис мы унэшхуэ зэтетхэм и дей мыхуэдэу цӏыхухэр здэтыншын, сабийхэр здэтыншын зэи иӏэхэкъым. Мыхуэдэу программэкӏэ къежьауэ дощӏ и дащогугъ цӏыхухэм зэрахьэну. Дыщогуфӏыкӏмэ, иджы зэманым тегъэпсыхьауэ ди пщӏантӏэр благоустроить зэрытхуащӏам. Мокӏэ сабий цӏыкӏухэми джэгупӏэ хуащӏа, машинэхэр абыкӏэ земыкӏуэн щхьэкӏэ, мы хадэ цӏыкӏухэри асфальт тралъхьэри стоянкэ, автостоянкэ тхуащӏа. Хуабжьу, нтӏэ, хуабжьу тынш тхуащӏа ди ӏуэхур. Хьэбэз къуажапщэм унэмысу чырбыш плъыжьым къыхэщӏыкӏа къатитӏу зэтет унэ цӏыкӏухэм теплъэу яӏар куэдым ящӏэж, ахэр гъуэгубгъу дыдэм тетщи. Ахэр зэрызэрагъэзэхуэжам хуабжьу щогуфӏыкӏ мыбдеж щыпсэухэри. Мы пщӏантӏэм де унищ къызэщӏеубыдэри, унищырикӏ нобэ хуабжьу зэгъэпэщауэ асфальт тынш ӏей, дэнкӏэ кӏуэмикӏ, зыбгъазэмикӏ, машинэ къыдэлъадэми, цӏыху къыдыхьэми, Здызекӏуэн псомкӏи хуэгъэпэщауэ тралъхьащи, Тхьэ игъэпсэу. Мыбы дэсу хъуар цӏыкӏуи ини зэ яухыу, тыншу ди сабийхэр джэгуащэрэ жари апхуэдизкӏэ щогуфӏыкӏхэри. Тхьэ игъэпсэу, хэт игу къэкӏыу тхуригъэщӏами, ди сабийхэра нобэ дэ псори дыщӏэпсэури, ди сабийхэм щхьэкӏэ мы тхуащӏахэм дыкъыщӏэкӏыхукӏэ, ди унагъуэу дыкъыщӏэкӏыхукӏэ дыщогуфӏыкӏ гукӏи псэкӏи. Зы мазэ, мазитӏкӏэ зэфӏэкӏ ӏуэхугъуэкъым мыпхуэдэ лэжьыгъэхэр, ауэ ноябрь-декабрь махуэ хуабэхэм ирихьэлӏэри сабий джэгупӏэхэр зэпкърылъхьэнри, асфальтри, лъэсырызекӏуэ гъуэгум тралъхьэ плиткэри ирагъэзэгъащ. Нэхъыщхьэхэр къызэфӏагъэкӏауэ къэна ӏуэхухэр иджыпсту и кӏэм нагъэсыж. Иджы ягу мыныкъуэу я пщӏантӏэкум ит джэгупӏэм сабийхэр щагъэджэгуу цӏыхум загъэпсэхуну лъэкӏыныгъэ ягъуэтащ. Псори щогуфӏыкӏ апхуэдэ илъэсыщӏэ тыгъэм. Къардэн Заремэ, Токов Рашид, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Пыдощэр ди нэтыным хъыбар гущӏыхьэкӏэ. Илъэсыщӏэр къихьэным махуэ бжыгъэ фӏэкӏа имыӏэжу Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ усакӏуэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и журналист, Урысей Федерацэм и Тхакӏуэхэм я союзым хэт Абытӏэ Владимир дунейм ехыжащ. Адыгэ усакӏуэ, тхакӏуэ цӏэрыӏуэм и фэеплъщ къыкӏэлъыкӏуэ ди сюжетыр. Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ усакӏуэ Абытӏэ Владимир и цӏэр Къэбэрдей-Балъкъэрми, Адыгейми, ди республикэми, адыгэ зыщыпсэу нэгъуэщӏ къэралхэми фӏы дыдэу къацӏыху лъэпкъ ӏуэхущӏэу дунейм тетащи. Нэгъуэщӏ къэралми Урысейми я архивхэм щылажьэу тхыдэ романхэр мымащӏэу зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏа тхакӏуэ зырызхэм ящыщщ Абытӏэ Владимир. Аддэ иджыри щӏалэ цӏынэ цӏыкӏуу псалъэр усэбзэу зэхэгъэувэным дихьэхауэ щытати, Щӏалэгур мэусэ жыхуиӏэ и япэрей усэ зэхуэхьэсар къыщыдэкӏар апщыгъуэ дыдэрат. Алъандэрэ адыгэ жыӏэгъуэм фӏылъагъуныгъэкӏэ бгъэдэувати, илъэс блыщӏым щӏигъукӏэ абы хуэпэжу и иужьрей махуэм нэгъунэ ирихьэкӏащ Абытӏэ Владимир. Щӏалэгур мэусэ жэуэ фӏэсщ аби, абы къыщежьэри, си къущхьэти, анэлти, Иныжь и къуэ цӏыкӏужьейти, мис апхуэдэурэ нэхъ цӏыкӏурэ щӏэздзэри, ауэрэ Тхакӏуэхэм, СССР-м и тхакӏуэхэм я союзым сащта. Зэгуэрым псалъэм и ӏэфӏыр зыхэзыщӏам абы пэжыгъэкӏэ бгъэдэтщ, ахэм Абытӏэ Володя ящыщти, арат абы лъэпкъым и бзэр дэтхэнэми зыхищӏэн папщӏэ тхакӏуэм къелъытауэ зыри къыщӏимыгъэнар. Абы щхьэкӏэ куэду къигъэсэбэпащ хъыбарыбэ ӏэмалхэр. Промышленностым пыщӏа лэжьыгъэкӏэ и щӏалэгъуэр къыщӏидзами, и псэм фӏэфӏ адыгэ усэбзэм мычэму ириджэрти, радиомрэ газетымрэ щыкӏуам къыгурыӏуат и гъащӏэр абы триухуэныр насыпу къызэрибжыр. И гъащӏэм щыщу илъэс плӏыщӏыр абдеж щрихьэкӏат. Журналистикэм абы куэду дихьащ тхэныр. Псом хуэмыдэу Урыс-Кавказ зауэм и мафӏэм зи лъапсэр щӏыгум трилъэщӏыкӏа адыгэм и тхыдэ гуауэм нэхъыбэ дыдэу тетхыхьа тхакӏуэхэм ящыщщ Абытӏэ Владимир. Щӏакӏуэр зи унэ, ирамышыжа нысащӏэ, уэсэпс шыугъэ, усэбзэкӏэ тха Тенджызищым я тхьэгуащэ поэмэу зэхэлъ романыр, ахэм нэмыщӏу куэду къыдэкӏащ нэгъуэщӏ тхыгъэхэр зэрыт тхылъхэр, усэ фӏэкӏа зэрымыт тхылъищри абы я гъусэу. А произведениехэм ящыщ пычыгъуэхэр курыт еджапӏэхэм щадж. Шэч зыхэмылъыр аращи, лъэпкъ тхыдэр къыкӏэлъыкӏуэ щӏэблэхэм я пащхьэ апхуэдэу изылъхьа усакӏуэ-тхакӏуэ емызэшыжым и гъащӏэри и фэеплъри мыкӏуэдыжын ещӏ. Еджапӏэхэм щекӏуэкӏ ӏуэхухэм хасэм и лэжьакӏуэхэми егъэджакӏуэхэми я гъусэу иужьрей илъэсхэм хуабжьу жыджэру хэтащ Абытӏэр. Къапщтэмэ, я дей сыщӏэсу хьэщӏапӏэ сыкӏуауэ, Володя и щхьэгъусэри къриджэри, тхылъ итхахэм щыщ куэду куэду къызита мыр хасэм фиӏэн жери. Ар зыми имыӏэу къыщӏэкӏын апхуэдиз. Хуейр хасэм къыщӏыхьэмэ еджэфыну, мис апхуэдэу зырыз а итхахэр куэду ящикым изу моуэ это къызитри хасэм схьауэ щыта. Къыддищту щыта сытщыгъуи. Тхьэм я унагъуэм шэчыгъуафӏэ яхуищӏ. Ахэм я гуауэр ди гуауэ, я гузэвэгъуэр дадогузавэ, дадощыгъуэ, Тхьэм щимыгъэгъупщэхэ, къэнахэр Тхьэм узыншэу кӏэлъигъэпсохэ. Драматургием тхыгъэкӏэ хуэупса тхакӏуэ Къэрэшей-Шэрджэсым ис адыгэхэм ди куэдкъым, апхуэдэу адыгэ театрым дэлэжьа тхакӏуэ закъуэтӏакъуэхэм яхэтащ Володи. Сэ Володя цӏыхуныгъэ сызэрыхуэхъуар драматургием пыщӏауэ таурыхъхэр ди театр, адыгэ театрым Мэрхьэл Умарыч ди унафэщӏым щыгъуэ итхыу щытахэрати, абы итхауэ щыта Бажэм и щэкӏуэкӏэ жыхуиӏэм бажэм и ролыр, и сифэтыр Щитӏ сыджэгуауэ щыта, Тхьэр фиӏэми фи фӏэщ фщӏы, мазэрэ ныкъуэрэкӏэ Абхъазым дей сыщыджэгуам, мыдей сыщыджэгуар хэмытыжу. Ар щӏыжысӏэр аращи, Володя и ӏэдакъэм къыщӏэкӏауэ тхыдэм куэд хэлъ, ди адыгэ тхыдэм и лэжьыгъэ куэд хэлъ, и пщӏэнтӏэпс, и къару, икӏи цӏыхубэм адыгэ лъэпкъым зэи ящыгъупщэну къыщӏэкӏынкъым абы итхахэр. Апхуэдэу сащогугъ къакӏуэ щӏэблэм тхылъхэр къащтэу еджэну, ди нэхъыжьыфӏ дунейм ехыжахэм. Я тхыдэри, я лэжьыгъэхэри ящымыгъупщэну. Абытӏэ Владимир хуабжьу щӏэхъуэпст езым и щӏалэгъуэ дыдэм щыгъуэ усэбзэм зэрыдихьэхауэ щытам хуэдэу, адыгэ псалъэм дихьэх щӏалэгъуалэ диӏэмэ ахэр къигъуэтыным, абы ехьэлӏауэ егъэджакӏуэхэм пыщӏэныгъэ ядиӏыгът. Зэпымыууэ ахэм яхуихьт иужьрей илъэсхэм езым и хьэрычэткӏэ къыдигъэкӏ Лъахэ литературэ журналыр, сабийхэм папщӏэ тхыгъэ усыгъэ цӏыкӏухэр. А псом дихьт Урысейм и Тхакӏуэ союзым и Къэрэшей-Шэрджэс къудамэм и адыгэ секцэр и нэӏэ щӏэтынри. Нобэ а псори зэкӏэ зеиншэ хъуащ, адыгэ интеллигенцэм и лӏы щыпкъэхэм ящыщ зыр дунейм зэрехыжамкӏэ. Адыгэ псалъэм Владимир хуиӏа лъагъуныгъэри пэжыгъэри и гъащӏэ псори нобэ куэдкӏэ адыгэбзэр дэдзыха дэхуэха зыщӏхэм яхурехъу щапхъэ гъуэгугъэлъагъуэ. Къардэн Заремэ, Бостанов Алий, Бердиев Расул сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, иджыри зы хъыбар гуауэ илъэс дгъэкӏуэтэжам иужьрей махуэхэм къэӏуащ. Илъэс ищӏрэ щырэ ирикъуным махуэ фӏэкӏа имыӏэжу декабрым и щэщӏым дунейм ехыжащ къэрал, парт, жылагъуэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Темыр Умар Ирэжыб и къуэр. Хъумэрыныжь къуажэм минрэ щибгъурэ щэщӏрэ и гъэм январым и зым къыщыхъуат Темыр Умар. Къуажэ еджапӏэр дыжьын медалкӏэ къиухат, Черкесск, Ставрополь дэт пединститутхэм тхыдэм щыхуеджат. Куэшхьэблэ курыт еджапӏэм и деж егъэджакӏуэу щӏэзыдза щӏалэщӏэм гу къылъатэри, комсомол, итӏанэ парт лэжьыгъэм хашат. Апхуэдэу илъэсищкӏэ Хьэбэз парт райкомым и япэ секретару щыта нэужь, КПСС-м и ЦК-м и общественнэ щӏэныгъэхэмкӏэ и академием илъэсищкӏэ щеджат. Ар къыщиуха минрэ щибгъурэ хыщӏрэ етхуанэ илъэсым къыщыщӏэдзауэ, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ зы гъэм и август мазэм нэгъунэ партым и Къэрэшей-Шэрджэс обкомым и етӏуанэ секретару зэпымыууэ лэжьащ. Си мураду щытар научный работник сыхъуну сыхуейт, наукэм сыпылъыну. Историер фӏы дыдэу сцӏыхут икӏи фӏы дыдэу седжэт, икӏи фӏы дыдэу слъагъут. Апхуэдэ къабзэу географиери фӏыуэ слъагъут, философиери, политэкономиери. Ахэр нэхъ фӏыуэ слъагъуу щытахэщ школым дыздеджами, институтым дыздеджахэми. Темыр Умар къэралым и Ищхьэ Советым и депутатуи щытащ, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ плӏы гъэм къыщыщӏэдзауэ минитӏ илъэсым нэгъунэ лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ Урысей Федерацэм и Къэрал Думэм и аппаратым и унафэщӏу щытащ. Къэрал дамыгъэ куэд иӏэт, Урысей Федерацэм и Къэрал чэнджэщакӏуэм и езанэ дамыгъэр иӏэт, орденхэмрэ медалхэмрэ бжыгъэншэт, ахэм ящыщт Бэракъ Плъыжьым и гуащӏэдэкӏ орденитӏыр, Зэныбжьэгъугъэ орденыр, Знак почёта орденитӏыр, Абхъазым и щӏыхь орденыр жэуэ. Къэрал ӏуэхущӏэм нэмыщӏу Темыр Умар еджагъэшхуэу щытащ икӏи Адыгэ къэралыбэ академием и академикт, адыгэ щӏэныгъэлӏхэм я жылагъуэ организацэм и Къэрэшей-Шэрджэс къудамэм и унафэщӏт. Нобэ Темыр Умар дунейм зэрехыжамкӏэ ди республикэми адыгэ лъэпкъми хэщӏыныгъэшхуэ игъуэтащ, и фэеплъри цӏыхум игъащӏэкӏи ягу къинэнущ. Къардэн Заремэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уафапшэу, къешх, къесу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым икуу. Махуэм градусиблкӏэ хуэбэнущ, жэщым зы градус щӏыӏэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусиблым нэс хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусищкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм зы градус хуабэу иӏыгъынущ, жэщым щӏыӏагъ хуабагъ щыӏэнукъым. Нобэ Черкесск и деж къешх къесу щытынущ, махуэми жэщми зы градусым нэс хуабэу иӏыгъынущ. Унагъуэ къэс илъэсыщӏэ кърырехьэ. А гупсысэм щӏэту илъэс бжыгъэ хъуауэ псапащӏэ ӏуэхугъуэ Хьэбэз щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм ирагъэкӏуэкӏ, узыншагъэкӏэ дагъуэ зиӏэ сабийхэр ягъэгушхуэр. Мы гъэм мы ӏуэхугъуэр Хьэбэз дэс бзылъхугъэ ӏэпэӏэсэхэми къыдащтащ. Хьэбэз районым щӏэнхабзэмкӏэ и отделым щылажьэ Жымай Оксанэ къыхилъхьауэ псапащӏэ акцэр зэрекӏуэкӏыр щызэхахым, Хьэбэз дэс Шэрджэс Динэрэ Тхьэгъэпсэу Фатимэрэ мы ӏуэхум хыхьа хъуахэщ. Дызэдэӏэпыкъумэ дылъэщ жытӏэри, мы гъэм нэхъ убгъуауэ, нэхъ кууэ мы ӏуэхум зеттри, мэшэлыхьу къыддэхъуа. Цӏыху куэдым мы саугъэт цӏыкӏухэр ягу ирихьри, хэт къыдэлажьэ иритын, хэт къыдалъхуа иритын жари, куэдым дагъэщӏа хъуа. Мы саугъэт цӏыкӏухэр дэ ди ӏэхэмкӏэ дощӏыж. Хъыджэбз цӏыкӏухэр дызэгухьауэ, дызэдэӏэпыкъуурэ я цӏэхэр тыдодзэ. Яфӏэгъэщӏэгъуэн мэхъу а сабийхэм, дауэ абым Ренат традзэфа или дауэ абым Ислъам традзэфа жари. Сыт хуэдэ ӏуэху убгъэдэмыхьами, уи гур къабзэмэ, псапэ пщӏэну ухуеймэ, сыт, сыт ухуейми зебгъэсэфынущи, мы ӏитӏым псори Алыхьышхуэр къыбдэӏэпыкъунущи пщӏыфыну. Псапэ тщӏыну тхуейти, тхузэфӏэкӏа хъуа мис апхуэдэрэ дэри щӏэныгъэ гуэрэ диӏэти. ӏэпэӏэсэ бзылъхугъэхэм псейр зэрагъэщӏэращӏэ илъэсыщӏэ саугъэту щиплӏым щӏигъу ящӏащ. Уеблэмэ, Къэрэшей-Шэрджэсым къыщымынэу, къэралым и щӏыпӏэ бжыгъэм пощтымкӏэ хурагъэхьащ. Къыхэгъэщыпхъэщ, псапащӏэ ӏуэхуракъым Динэ къызэригъэпэща бзылъхугъэ гупым къежьапӏэ хуэхъуар. Илъэс бжыгъэ хъуауэ лъэпкъ нагъыщэхэр къызыхэщ хьэпшып гъэщӏэгъуэнхэр абыхэм утыкум кърахьэр. Илъэсиплӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, си щӏалэ цӏыкӏур къыщыхъуну зэманым де мо зы гъэщӏэгъуэн гуэрэ щыстӏэгъэну сыхуейт. Мы къекӏуэкӏ тучаным ящэхэр, бэзэрым ящэхэр, ахэр сигу ирихьу щыттэкъым. Дызэрыадыгэр, а лъэпкъым дызэрыщыщыр ӏейуэ згъэлъэгъуэну сыхуейт. Зы махуэ сегупсыса, махуитӏ сегупсыса, ауэ тӏан си гум мурад гуэрэ къихьа хъуа. Хьэзыр цӏыкӏухэр тезду, абыкӏэ къыщӏэтшыжын жытӏэри. Хьэлэмэту къыщӏэтшыжри, куэд къехъуэпса хъуа. Мыр дауэ фщӏыфа, мыр дауэ фигу къэкӏа, жари къыдалъхуаи, ди ныбжьэгъуи куэди къехъуэпса хъуа ӏуэхум. Гуп цӏыкӏу дызэрыгъэгъуэтауэ, щхьэж хъыджэбз цӏыкӏум и гъэщӏэгъуэну нэхъ иӏэм ищӏым телъытауэ, мис апхуэдэу зыр мадэ, и унагъуэ щӏэсу и сабий кӏэлъыплъу мадэри, абыми сом гуэри къыхехри, и сабийхэри епӏри хьэлэмэту дунейм тетщ. Шэрджэс Динэрэ Тхьэгъэпсэу Фатимэрэ я ӏэрыкӏхэр илъэсыщӏэм зыӏэрыхьа сабийхэр зэрагъэгуфӏам къинэмыщӏауэ, абы къыщӏаха ахъшэм щыщ псапащӏэ ӏуэхугъуэм халъхьащ. Псори зэхэту Жумай Оксанэ къызэригъэпэща акцэм сом 1103-м нэс щызэхуахьэсащ. Мы ӏуэхум хэлъхьэныгъэ хуащӏащ Хьэбэз дэт курыт еджапӏэм щеджэ ныбжьыщӏэхэми. Ахэм ящэхуащ Хьэбэз районым щэнхабзэм и лэжьакӏуэ ӏэпэӏэсэхэм я ӏэрыкӏхэр. Ди учителым акцэ зэрекӏуэкӏыр къыщыджиӏэм щыгъуэ, сабий сымаджэхэм дазэрыдэӏэпыкъуфынур къыщыджиӏэм щыгъуэ, игрушкэхэр къэтщэхуа. Унагъуэ къэс илъэсыщӏэр ихьэну дыхуейт. Илъэсыщӏэмкӏэ псоми сынывохъуэхъу. Сабийуэ хъуам сынывохъуэхъу, Алыхьышхуэм узыншэу псори дыщигъэт. Илъэсыщӏэмкӏэ дынывохъуэхъу! Унагъуэ къэс илъэсыщӏэ кърырехьэ зи фӏэщыгъэцӏэ акцэм и фӏыгъэкӏэ Щӏыӏэ Дадэмрэ Уэс Гуащэмрэ ягъэгуфӏащ узыншагъэкӏэ дагъуэ зиӏэ сабий тӏощӏитӏым щӏигъу. Саугъэтыншэу къагъэнакъым абыхэм къыдалъхуа цӏыкӏухэри. Гуапагъэрэ гушхуэныгъэрэ унагъуэхэм яхуизыхьа щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм мы ӏуэхум адэкӏи къыпащэн я мурадщ. Кушпэ Маринэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, адэкӏэ илъэсыщӏэм теухуа нэтыным етӏуанэ ӏыхьэр икӏынущ. Фӏыкӏэ.